آمنوا كونوا أنصار الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد وآله وصحبه أجمعين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай хьатӀабоагӀаш Рамадан бутт ба, парз мархий бутт ба, йисар кӀезига ха ма яц, денош мара дац. Цудухьа тахан, иншааллахӀ, Дала вайна низ лой, цу мархий беттах лаьца, цу мархий бетта марха кхабарах а, цхьацца цу мархий бетта дича дика долча белхах а, цун дозал дувцаш а къамаьл дергда вай, иншааллахӀ. Мархий бутт ше боккха къахетам ба из. Мархий бутт Дала байтар а, мархий беттага Дала саг кхоачавар а, могаш волаш, марха кхоабалургдолаш, цу мархий бетта къахьега а, цу чу Ӏамал е а хьинар долаш, низ болаш, цу мархий беттага саг кхоачавар, из уже боккха къахетам ба. Из уже доккха ниӀмат да, из боккха аьттув ба. Цудухьа Элчано, صلى الله عليه وسلم, цун асхьабаша, Даьла раьза хилва царна, цар мархий бутт хьатӀабоагӀаш хилча, гӀадболхаш, цу мархий беттага сатувсаш, мархий бутт хьатӀабоагӀача хана шоайла кхаъаш доахаш, иштта цу мархий беттага хьежаш хиннаб уж. Мархий бутт иштта бийзаб царна, иштта лаьрхӀаб цар из. Сен духьа хиннад цар из? Вайна мисал марха кхаба хало йоацаш хиннаб уж, е вай мисал мец ца луш хиннаб уж, е вай мисал хьог ца луш хиннаб уж. Цар вайчул бӀайха мохк ма бий уж баьхар цу хана. ХӀанз вай мо чудаха фусамаш мишта хиннай цар-м. Вай мо кондиционераш йоагаш, паргӀата моттигаш мишта хиннай. Е вай мо тайп-тайпара къестий еш, е сискал хиннаяц, е кхыметтел паргӀата хий хулаш хиннадац хийла мала. ХӀаьта а из мало хало йолаш а, хӀаьта а из марха дезаш, цу мархий беттага сатувсаш а, цу мархий беттага дог доахаш а, цунга кхоачаделахь тхо яхаш, цу мархий беттага кхоачаделахь тхо яхаш, дуӀаш деш, Даьлагара дехаш уж хилар сен духьа да? Вайна хетар хӀанз дукха долча хьалехьа вайна хӀанз хийла мархий бутт хьахулаш латт, хьатӀабоагӀа аьлча, вайна хьахозар фуд? Даьла, иштта хӀанз мо йӀайха ца хуларе, доагӀаш хуларе, паргӀата хуларе яхаш. Вайна дагадохар из да-кх вайна эггара хьалха. Ди дӀаьха хиларе, йӀайха хиларе, ахка хиларе, шийла хулийларе, догӀа делхадаларе, из да вайна дагадохар. Царна из дагадохаш хиннадац эггара хьалха. Царна, наоборот, из мархий беттага сатувсаш хиннад. Сен духьа да аьлча, цу мархий бетта дозал шоашта ховндаь. Цу мархий бетта, из мархий бутт мел къахетам ба, из мел доккха ниӀмат да, из мел боккха аьттув ба шоашта ховндаь. Цу мархий бетта сий довзаш, лерхӀам бовзаш хиннаб царна, цу мархий бетта дозал довзаш хиннад царна. Из мархий бутт тӀехьа тӀайоагӀача хана, кхы цу мархий беттага, из мо болча мархий беттага шоаш кхоачаргбий ца ховш, цу мархий бетта шоаш дика совдаккха сутара хиннаб уж. Цудухьа из юхе мел йиса хало юхатотташ хиннай цар. Мецвалар, хьогвалар, Ӏовхал, ди дӀаьха хилар. Из лоархӀаш хиннаяц цар, из мархий бетта беза, цун дозал дастача. Иштта хила деза вай ният, иштта хила деза вай цу мархий беттаца бай болаш бола лерхӀам а, из мархий бетта дозал вайна довзар а, из хар а. Керте дар, мархий бутт боккха къахетам хилар да, боккха аьттув хилар да. ХӀана аьлча дӀабахача мархий бетта вайца хинна, укх мархий беттага ца кхоачаш дукха нах дӀабаьннаб вайна юкъера. Дукха нах дӀабийхкаб вай. Царна деннадац из Дала, вайна деннад из, иншааллахӀ. ТӀаккха цу Дала шийна деннача ниӀматах хам беш, Дала шийна даьча дикан шукр деш, укх мархий бетта мухулла дикача хӀамага соввалаш, дика хӀама совдаккха гӀерташ, Далла мутӀахьа хиларгахьа чӀоагӀа вала гӀерташ, сутара хила веза иман дола саг. Из да-кх Доккха из ниӀмат да, из саг гӀадваха везаш дола ниӀмат. Дала могаш волаш, марха кхоабалургдолаш, Ӏамал хьайийлургйолаш, марха бетта хьо кхоачавар, из боккха къахетам ба хьона, из доккха ниӀмат да хьона, хьо гӀадваха везаш дола ниӀмат да из. «قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون», йоах Дала. Ӏа Дала йоах, Даьла къахетамца, Даьла камаьршалонца гӀадгӀо ала царга. Даьла къахетам ба ер. Укх хӀаманца гӀаддаха дезаш да вай, гӀадгӀо йоах вайга Дала. Из дикагӀа да шоана, йоах, оаш гулдеш долча хӀамал. Вай дукха долча хьале вай гӀаддахар дунен хӀама бахьанца ма хулий. Да, рузкъа хьадеча, е цӀа дича, машен ийцача, дунен хӀама тоадалча гӀаддолх вай. Ну, цул дикагӀа да шоана, йоах Дала, Даьла къахетамца шо гӀаддолхе, Даьла камаьршалонца шо гӀаддолхе. Ер ба ер Даьла къахетам, е мархий бутт, е мархий бетта дозал, мархий беттага Дала хьо кхоачавар, цу мархий бетта Ӏамал е Дала хьа аьттув балтар, из боккха къахетам ба, из Даьла камаьршало я вайна тӀехьа. Цу хӀаманца вай гӀаддаха деза, вай гӀаддаха декхар да. Мархий бутт, из Рамадан бутт, цу чу доахкаш дола дикаш, цо дукха хиларца тайп-тайпара цӀераш яхай цу мархий беттах. Цу мархий беттах شهر الصبر, شهر الصبر, сабара бутт аьнна цӀи яьккхай цох. Сабар, хӀана аьлча сабар Ӏомадеш ба из. Сабар тайп-тайпара ма дий. Сабар кхо тайпара да йоах Ӏаламнаха. Далла мутӀахьа хилар тӀехьа латта сабар деза сага. Дала яхар хьа а деш, юха ца воалаш, кӀорда ца деш, дута ца дуташ, Далла мутӀахьа хилар тӀехьа латта сабар деза. Цхьа тайпа сабар из да. ШоллагӀа дола тайпа сабар да, Далла Ӏаса хилара юхакхета сабар деза сага. Хьарам долча хӀамах юхакхета, юхаозавала сабар деза. Хьарам долаш дола хӀама хоза хул из. ДегӀо мерза ду из. ШайтӀано мерза ду из. Из хьарам хӀама хьадеш бола нах, из хьарам долга ховш хӀама дой цар из? Из сабар ца хиларах, юха ца кхетарах. Из хьарам долга шоашта ховшехь, из Дала ма де яхаш, из ма де яхар шоашта ховшехь а. Цудухьа сабар деза, цу хьарам долча хӀамах юхакхета а, цу хьарам долча хӀамах чу ца ваха а сабар эш сага. ШоллагӀа дола дакъа сабар да из. КхоалагӀа дола дакъа сабар да, хулаш йолча халон тӀехьа сабар дар. Далла мутӀахьа хиларгахьа цхьацца хало хул, мецлу, хьоглу, сабар де дезаш да из. Уж кхоккхе дакъа сабар чулаьцад марха кхабаро. Далла мутӀахьа хилар тӀехьа сабар де дезаш да. Далла Ӏаса хилара юхакхета сабар де дезаш да марха кхоабаш саго. Цу халонашта тӀехьа сабар эшаш ва из. Цудухьа из кхоккхе тайпа сабар цо чулоацандаь, شهر الصبر, сабара бутт аьннад мархий беттах. شهر الإحسان, дика хӀама дара бутт ба из. Дикача хӀамагахьа соввоал мархий бетта саг. Тхьовра мархий бутт хьакхачалехьа, цо даь доацаш дола дика хӀама хьаде волалу хийла саг. Е мархий бутт хьакхачалехьа ше даь долаш дола во хӀама дутт саго, дикача хӀамагахьа шийна соввалар духьа. То есть شهر الإحسان, дикача хӀамагахьа саг соввалар бола бутт ба из. شهر القرآن, Къуръана бутт ба из. شهر تلاوة القرآن, Къуръан дешара бутт ба из, аьле оал цох. Из массадола дика хӀама шийгахьа чулоацаш бола бутт ба из мархий бутт. ХӀана аьлча Къуръан шийна чу Ӏодоссадаь бутт ба из. Из Къуръан мархий бетта дессад Лайлатул-Къадр яхаш йолча бус. Цудухьа Элча, صلى الله عليه وسلم, Къуръан дукха терко еш хиннай, Жабраил малейк Ӏо а ухаш, дукха Къуръан кердадоахаш хиннад цар мархий бетта. Цудухьа цу хана денз бусалба наха хьа мел боагӀа цу мархий бетта дукха Къуръана терко еш, дукха Къуръан дешаш, дукха Къуръан ламазагахьа чакхдоахаш, цу хана денз бусалба наьха Ӏадат долаш, суннат долаш хьадоагӀаш да из. Дукха Къуръанца къахьега мархий бетта. شهر مضاعفة الحسنات, саго даь дика хӀамаш совдоахаш бола бутт, Дала совдоаккх саго даь дика хӀама. Укх мархий бетта кхыча хана даьчул деза хул Далла гарга укх мархий бетта даь дика хӀама. Парз дар, суннат дар. شهر الرحمة، شهر المغفرة، شهر العتق من النار, къахетам беш бола бутт, Дала ший лаьшта гешт деш бола бутт, Дала ший лай жожагӀатенах кӀалхарбоахаш бола бутт. ХӀана аьлча Дала укх бетта хьадеш дола хӀамаш да уж. Дала ший къахетам совбоаккх, Дала ший лай жожагӀатенах хьалха а боахк, Даьла къахетам ба из беррига а. Укх бетта саг ший дегӀал, ший Ӏаса хинна долча дегӀал саг котвоалаш бола бутт ба ер. ХӀана аьлча, дикача хӀаман тӀехьа хургва-кх со аьле, ший уйла чӀоагӀа йе, ший нийят чӀоагӀа де, воча хӀамах дӀа а къасте, ший дегӀал котвоал саг. Ший дегӀ ӀотоӀаду цо. Тхьовра мархий бутт хиллалехьа, ший хинна хьал доацаш, дикача оагӀорахьа хувц цо ший хьал, дегӀал котвалар да из, Ӏаса хинна долча дегӀал. Иштта ба из мархий бутт. Мархий бутт сага дика хӀама хьадара духьаленаш, йолаш йола духьаленаш дӀайоахаш бола бутт ба из, препятствеш дӀайоахаш бола бутт ба из. Цудухьа аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, мархий бутт хьакхаьчача Дала ялсмален наӀараш хьайийл, Дала жожагӀатен наӀараш дӀакъовл, шайтӀаш дӀадехк йоах Дала. ШайтӀаш дӀадехкача, тхьовра шоайх цар хинна низ бац цар, тхьовра цар леладе хӀама леладе вӀаштӀехьадалац цар. Препятствеш дӀаяьннай сага, дика хӀама хьаде, Даьла раьза волча хӀамангахьа соввала препятствеш яц цунна. ТӀаккха ялсмален наӀараш хьайийлар, жожагӀатен наӀараш дӀакъовлар Дала. Е бутт, е ха дикача хӀаман ха я хьона ер, воча хӀаман ха яц хьона ер. Далла мутӀахьа хулаш йола ха я хьона ер, Далла Ӏаса хулаш йола ха яц хьона ер. Ялсмален наӀараш хьайийлла я хьона, укх чу хьачувала, укх ялсмале чуваха, къахьега хьайна йоах укх Дала. Е жожагӀатен наӀараш дӀакъайла я хьона, саг жожагӀате вохийташ бола ха яц ер, из бутт бац ер, йоах Дала. ТӀаккха шийгахьа Лайлатул-Къадр яхаш йола бийса йолаш бола бутт ба ер. Из бийса 1000 беттал дикагӀа йолаш. СубхьаналлахӀ. Мел боккха къахетам ба из, мел доккха дика да из Дала даьр. Цу бус саго хьадаь долаш дола дика хӀама 1000 бетта даьчул дикагӀа долаш. Не то что нийса, дикагӀа долаш. خير من ألف شهر. 1000 бутт мел ха я? 83 шерал совгӀа. 83 шерал совгӀа ха я из. Саго дийна волча хана атта саго ца йоаккхаш йола ха я из, кхийначул тӀехьагӀа хӀаьта а. Иззал йолаш йолча хана саго даьча Ӏибадатал дезагӀа да-кх цу цхьан бийсан саго даь долаш дола Ӏибадат. Мел боккха къахетам ба из Дала вайга баьр. Мел доккха ниӀмат да Дала цу мархий беттага, цу бийсага хьо кхоачавар. Из бийса малагӀа я Дала вайна хӀама хайтадац, хаьдда е бийса я хьона из аьнна. Ну, малагӀа яле а, цу 30 бийсах цаӀ я-кх из. 30 бийса саго дийнача, цу 30 бус саго къахьийгача, доккха хӀама дац из цох хьахулаш болча маьлага хьежача, цох хулаш болча къахетамага хьежача. Иззал Дала доккха дика даь бутт ба ер, е мархий бутт, цудухьа укх мархий беттага сатувса деза саго, укх мархий бетта дог даха деза, укх мархий бетта къахьега а, Даьла раьза волча хӀамангахьа совдала а, цӀена Ӏамал хьае а, воча хӀамах дӀакъаста а низ балахь тхона, товфикъ далахь тхона яхаш, Даьлагара деха деза, цу хӀаман тӀехьа сутара хила веза бусалба саг. Мархий бетта эггара чӀоагӀа дола Ӏибадат, эггара чӀоагӀа дола Ӏибадат да марха кхабар. Из мархий бутт марха кхабарца хьакъаьста болаш бола бутт ба из. شهر الصيام. Марха кхабар мишта хила деза? Марха кхабар сенах оал? Марха кхабар сенца хьакхоачаш хул? Марха кхабар сенца дувх? Уж хӀамаш белгалдергда вай, иншааллахӀ, лоацца. Эггара хьалха الصيام, марха кхабар яхар фу яхар да? Ӏарбий меттала الصيام да из, или صوم да из. Ӏарбий меттагахьа صيام яхаш дола дош, марха кхабар вай оалаш дола хӀама, цхьа хӀамах юхакхетар да. Цхьа хӀамах юхакхетар, цхьа хӀама хьа ца деш хьо Ӏер, цох صيام оал. Дала Къуръан чухьа именно из маӀан долаш из дош хьадоаладаьд Марьям ювцача метте. Дала йоах: «إني نذرت للرحمن صوما», ала йоах Дала Марьямага. Аз чӀоагӀо яьй, Далла чӀоагӀо яьй аз, къамаьл дарах юхакхетаргья со, ала, аьннад цига. То есть къамаьл дарах юхакхетарах, аьннад цига, صوم яха дош. Из меттагахь, Ӏарбий меттагахь леладеш дола маӀан да цун. Ну, а шарӀангахь цун долаш дола маӀан, из цун гарга да, из цунах хьадаьккха да. ШарӀангахь цун долаш дола маӀан, бусалба дингахь цун долаш дола маӀан фуд? ХӀанз вай кхетадеш дола маӀан, вайна дезаш дола маӀан. Из саг юхакхетар да марха дохадеш долча хӀамах, или же марха хьадоастийташ долаш долча хӀамах, Ӏуйрийна сатессача малх Ӏочубизалца йолча хана нийят долаш. Марха кхаба нийят долаш. То есть нийят ца хилча, хьо просто юхакхийттав аьнна, дуача хӀамах юхакхийттав аьнна марха хилац. Цудухьа юхакхетар да из нийят долаш, марха кхаба нийят долаш, Ӏуйрийна сатессача малх Ӏочубизалца йолча хана. Марха кхабар, хӀанз е мархий бутт, именно Рамадан бетта марха кхабар Дала парз даьд хӀижрат даьча шоллагӀча шера. Дукха болча Ӏаламнаха соцадаьр из да цох. ХӀижрат даьча шоллагӀча шера ШаӀбан бетта из парз даь хилар. Цул хьалха марха довзаш хиннадий наха аьлча, довзаш хиннад, марха кхоабаш хиннад, хьалха хиннача умматашкахьа марха кхабар долаш хиннад. Но бакъда, именно укх мархий бетта марха кхабар, из духьал вай уммата Дала къоастадаь, вай уммата денна хӀама да. Дала йоах: «يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون». ХӀай иман дилла нах, шоана парз даьд марха кхабар. Шоана парз даьд марха кхабар. Шул хьалха хинначарна, хьалха хиннача умматашта из парз дарах тара, уж хиннаб марха кхоабаш. Цар хиннад марха кхабар парз долаш цхьацца ханаш. «لعلكم تتقون», шо Даьлах кхераргдолаш, йоах Дала. Цудухьа марха кхабар довзаш хиннад, парз марха долаш хиннад, но именно кхыча уммата вай хьакъоасташ дола хӀама фуд, именно укх мархий бетта, Рамадан бетта, из марха кхабар вайна парз да. Мархий бетта, Рамадан бетта марха кхабар парз хилар, из саца шеко йоацаш саца да, Къуръанаца саца да из, Элчан суннатаца саца да из, صلى الله عليه وسلم, масса болча Ӏаламнаха барт баь, чӀоагӀдаь, Ӏодилла да из. Дала йоах Къуръан чу: أستعيذ بالله. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Из мархий бутт шийна чу Къуръан доссадаь бутт ба из, нах нийсбеш дола Къуръан. Нах нийсбеш дола Къуръан да из. Цунца нийсвенначоа, цунца никъ лаьцачоа. Нах нийсбеш дола Къуръан да из. Нийсваларах, хӀама къоастадарах, бакъдар, харцдар къоастадарах белгалонаш шийгахьа йолаш дола Къуръан да из. ТӀаккха йоах Дала: «فمن شهد منكم الشهر فليصمه». Шух цу мархий беттага хьавена волаш вола саг, мархий бутт шийна хьатӀакхаьча волаш вола саг шух, цо мархий бутт кхоабалба, марха кхаба деза цо. Дала амар ду марха кхаба яхаш. Хьадисашкахьа дукха хьадисаш да, царех массахана а каст-каста вай хьоадеш, вайна гӀордаьнна, вайна довзаш дола хьадис да. Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: «بني الإسلام على خمس». Бусалба ди пхе хӀаман тӀа дийгӀа да, пхе хӀаман тӀа латташ да: «شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله». Эггара хьалха саго тешал дар да, хьалха да АллахӀ мара кхы Даьла ца хилар. АллахӀ мара кхы шийна Ӏибадат де хьакъ долаш, Ӏибадат де бокъо йолаш кхы Даьла вац АллахӀ мара. Цунца Ӏа тешал дар. Мухьаммад Даьла элча хиларца Ӏа тешал дар, صلى الله عليه وسلم. «وإقام الصلاة», Ӏа ламаз оттар. «وإيتاء الزكاة», Ӏа закат дӀадалар, хьай парз закат. «والحج», хьажол дар. «وصوم رمضان», йоах Элчано тӀаккха, мархий бутт кхабар да. Цудухьа цу хана денз укх уммато барт баь, чӀоагӀдаь, саца латташ да мархий бетта марха кхабар парз хилар. Дика да, марха ца кхоабаш саг Ӏийча фу хургда тӀаккха? Марха ца кхоабаш саг Ӏер бе-бе да. Нагахьа санна из Дала парз даьлга ховш, Элчан суннатагахьа, صلى الله عليه وسلم, из парз долга ховш, из марха кхабар тешаме сацалга ховш, цо марха кхаба дезац оале, е марха кхабар парз дац оале, е эшаш дац оале, тӀаккха-м динах вохар ма дий из. ТӀаккха Дала явно хаьдда долаш дола хӀама отрицать дар да из, из керастал да, из динах вохар да. Цу сагага тоба де аргда, дой тоба къоабалдергда цунгара, тоба цо ца дой вугаргва из, муртад ва. Бакъда ший мекъал, ший Ӏоасал парз долга хов, кхаба дезалга хов, из парз хилар тешал деш ва, бакъдеш ва, но ший мекъал, ший Ӏоасал юхахийту. Цунна имамо цхьа наказани ергья, марха цунна кхоабтаргдолаш дола хӀама наказани ергья, но вугаргвац из, динах вехав аьнна аргдац цу мочах. Мархий бутт хьахинналга сенах хов? Мархий бутт сенца хьахинналга, малагӀа белгалонаш я, сенца хов, сенца соц из мархий бутт хьахилар? Мархий бутт хьахилар соцаш ши хӀама да, соцадеш ши хӀама да. Эггара хьалхардар из керда хьахинна бутт бӀаргагур да, из новолуние. ТӀаккха ийслагӀча дийнахьа ШаӀбан беттах, хӀанз вай шийна чу долаш бола бутт ба-кх ШаӀбан бутт. ТӀаккха ийслагӀча дийнахьа сарахьа нах, бусалба нах хьожаргба, керда бутт хьахинна бий шоашта бӀаргагой. Нагахьа санна из бӀаргагой, бӀаргабаьб аьнна тешал дой бусалба наха, тӀаккха цунна тӀехьара да уже мархий беттах долга ховш, мархий бутт хьалоацаргба. Нагахьа санна хьажача мархий бутт хьахинна бац, керда бутт хьабӀаргабайна бац, хьахинна бац из. Или же моаршаш этта бӀаргабайна бац из. Из шоллагӀа бола никъ ба. ТӀаккха фу ду? ТӀаккха 30 ди кхоачашде ШаӀбан беттах. 30 ди кхоачашде, тӀаккха цунна тӀехьа доагӀаш дола ди уже мархий бетта долга хов. ХӀана аьлча е 29 ди, е 30 ди долаш мара бутт хилац. Из деррига Элчан хьадисах Ӏаламнаха хьадаьккха долаш дола маӀан да из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته». Марха оаш кхоабача хана, марха хьалоацача хана, из бутт бӀаргагурца хьа а лац из, оаш марха хьадоастача хана, юха цунна тӀехьа боагӀаш бола шаввал бутт бӀаргагурца хьа а дац из, йоах. «فإن غم عليكم فأكملوا عدة شعبان 30 يوما». Нагахьа санна моаршаш этта бутт бӀарга ца гуш шо дусе, цхьа пордув этта шоана хӀама нийслой, тӀаккха ШаӀбан бутт 30 ди кхоачашде, тӀаккха уже цунна тӀехьа доагӀаш дола ди мархий бетта лоархӀаргда оаш. Цхьаннахьа бӀаргабайча кхоачам ба из бутт. Е хӀара мехка массанахьа бӀаргаго безаш ба из яхаш дола хӀама Ӏаламнаха юкъе тахан тӀехьа къовсам болаш латташ ма дий. Ну, вайцига хӀанз вай тхьовра денз вай леладеш дола хӀама, тхьовра денз вай харжар, вайцига хоза Ӏадат хинна дӀадодаш дола хӀама фуд, миччахьа бусалба нах бахача метте, вай дар мо бийса долча метте, Макка дале, Мадинате дале, кхыча Ӏарбий мехка дале, бусалба нах бахача метте, из цхьаннахьа бӀаргабайнаб аьнна, тешаме тешал деш, из бӀаргабайнаб вайна хоам хилча, цох вай кхоачам беш, царга хьежжа, царца дукхагӀа болча бусалба наха из хьалоацаш хилча, царца марха хьалоацаш да. Вай тӀехьарча шерашка вай леладер из да, вай нийсагӀа дар из да, иншааллахӀ, хӀана аьлча бусалба нах вӀашагӀтохаш а, бусалба наьха дош цаӀ деш а, бусалба нах цаӀ беш дола хӀама из да, из дикагӀа дар, нийсагӀа дар из да. Марха кхабар важиб мича хана хул, мича хана сага важиб хинна, парз хинна Ӏаддож марха кхабар? Мича хана ала йиш я укх сага марха кхабар важиб да аьнна, малагӀа условеш хилча, малагӀа бехкамаш хилча? Цунгахьа хила безар кхо бехкам ба, кхо услови. Эггара хьалхардар да саг бусалба хилар. ХӀана, бусалба хилар из массадолча хӀамана лард я из, из ца хилча цхьаккха Ӏибадат къоабал мишта ду, эггара хьалхардар саг бусалба хилар да. ШоллагӀдар саг мукаллаф хилар да, из парз хулаш хилча марха кхаба. Мукаллаф хилар фуд? Саг кхийна хилари, саг хьаькъале хилари да из. Кхийна воацаш вола саг, кхийна доацаш дола бер, масала, цунга хьона марха кхабар парз да аьнна аргдац. Ну, марха цо кхоабе, марха кхабар хургдий аьлча, хургда. Марха кхабийта мегаргда, марха кхаба, кхабийтача дикагӀа да, из Ӏомавича дикагӀа да, но марха кхабар парз дий, деций яхаш дола хаттар вай оттача, парз хилац из кхийна ца хилча. Иштта хьаькъале хилар, саг хьаькъале хилар, хьаькъале воацаш вола саг, хьаькъала тулан волаш вола саг, цунна марха парз дац. Из деррига хьадисах хьайийца, хьакхетадаь долаш дола хӀамаш да уж. Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: «رفع القلم عن ثلاثة», кхаь сага тӀера дӀаайбаьб кхоллам. То есть цар даь долаш дола хӀама, царна къа деш, дӀа ца язъеш кхо саг ва. «عن النائم حتى يستيقظ», тхьайса уллаш вола саг ва из, хьасомаваллалца. «وعن الصبي حتى يحتلم», бер да из хьакхеллалца. «وعن المجنون حتى يعقل», хьаькъала тулан саг ва из хьаькъале валлалца, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. ШоллагӀа дола бахьан дар из, шоллагӀа бола бехкам бар из, из марха кхабар парз хилара. КхоалагӀа бола бехкам, кхоалагӀа йола услови марха кхабар парз хилара, саг цӀена хила веза из марха дохадеш долча бахьанех. Марха ца кхоабийташ, цунга ца кхаба йиш йоацаш, из юхатохаш долча бахьанех цӀена хила веза из. Или из марха хьадаста йиш йолаш долча бахьанех цӀена хила веза из. Марха ца кхоабийташ, из юхатохаш дола бахьанаш малагӀаш да? Масала, кхалсага бетта-бетта хулаш дола ламаз дохар да, е бер даьчул тӀехьагӀа цӀенлуш цо йоаккхаш йола ха я, из марха кхабара из юхатохаш дола бахьан да из. Марха кхаба бокъо яц. Марха кхаба, ца кхоабаш Ӏе йиш йолаш дола бахьанаш да цхьаькхаш. Марха кхаба ма йиш я, марха кхабача марха хургда, но ца кхоабаш Ӏе йиш я цун. Уж бахьанаш хилча, малагӀаш да аьлча, саг ца могаш ва. Саг ца могаш хилар да. Марха кхабача чӀоагӀа цун лазар совдоалаш, чӀоагӀа из, цун лазар из кӀалвуташ. Ца могаш саго марха ца кхоабаш Ӏе бокъо я цун, цу мархо цун из зе дой. Бакъда из геттара из хӀалакхулаш хуле, из геттара из саг лергволаш хуле, геттара из кӀалвусаш хуле, тӀаккха-м бокъо яц марха кхаба. Ший ди хӀалакхиларга тувса бокъо яц сага. Вай дувцар кӀезига лазар совдаргдолаш, лазар чӀоагӀлургдолаш хилча мара яц из бокъо хилар. Иштта марха хьадаста йиш йолаш долча бахьанех да саг наькъа аравалар, бӀаьхача наькъа, ламаз лоаца йиш йолаш болча наькъа саг аравалар, 83 километра яле а, кхы совленна яле а. Цо марха ца кхоабаш Ӏе бокъо я, пурам да цунна, хьанал никъ цунна из хуле. Марха кхаба йиш йий цунна аьлча, марха кхаба йиш я. ДикагӀдар фуд аьлча, марха кхабар нагахьа санна геттара кӀалвусаш, геттара из хӀалакхулаш хӀама деце, марха кхабар дикагӀа да. Марха кхабар дикагӀа да, хӀана аьлча, дикагӀа йола ха я из, еза йола ха я из. Кхыча деношка цо кхаба марха, цу деношка мархий бетта цо кхаба моча хургдац. Цудухьа цун низ кхоаче, марха кхаба бокъо я, марха кхабар дикагӀа да йоах Ӏаламнаха. Ну, марха даста а бокъо йолаш ва из. Из деррига а аятагахь Дала хьабелгалдаьд: «ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر», йоах Дала. Цамогаш хинна волаш вола саг, е наькъа араваьнна волаш вола саг, цо кхыдола деношка кхоабаргда цо, йоах. Кхыдола деношка кхоабаргда цо. Иштта да къоанал. КӀалвиса саг. Саг цамогаш вац, но воккха ва из, хана воккха ва из, къавенна ва из, низ бац цун, марха кхоабалац цун. Цо, из а бахьан да марха ца кхаба. ТӀаккха цо уже кхыча деношка кхоабаргда мишта, хӀана аьлча из къавалар, Ӏаткхетар мара кхы тӀера Ӏодоалаш мишта, къавалар, низ дӀабалар къаваларца. Цудухьа цо фидйа лургья. Цо мискача наха хӀама дуадергда ший марха ца кхоабаш Ӏерах. Из Дала хьабелгалдаьд: «وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين», йоах Дала. Из марха ца кхоабалаш биса, шоай къоанал биса болаш бола нах, цар фидйат яла еза, цар мискача наха хӀама дуаде деза, йоах, хӀара шоай мархий ден духьал. Из хӀанз вай дийцар марха кхабар мича хана парз хул, марха кхабар важиб хилара долаш дола бехкамаш дар. Марха кхабар хӀанз парз хиннад, марха кхаба дӀаволалуш ва саг. Цу марха кхабаргахь малагӀа хӀамаш лораде деза саго? Марха кхабара бехкамаш, арканаш, маьженаш малагӀаш я? Непосредственно марха кхабарца хоттаденна йола маьженаш малагӀаш я? Уж в основном ши маьже я, ши рукн я, ши составной часть я марха кхабара. Эггара хьалхардар ният хилар да, марха кхабара ният хила деза. ШоллагӀдар, из марха дохадеш долча хӀамах саг юхакхетар да. Из ши хӀама кхоачашде деза марха кхоабаш волча саго. Цу хӀара хӀамана ший-ший цхьацца цунах хоттаденна цхьацца условеш я. ХӀанз эггара хьалха ният. Хьалхардар ният да аьлар вай. Ният мишта хила деза? Цу ниятагахь теркал де дезар фуд? Эггара хьалха теркал де дезар да ният, ният моттиг дог да. Ният яхар хӀама ларам ма дий из, хӀама де сага лайна хилар да из ният хилар. Цун моттиг малагӀа я? Цун дог да. Цу дега чу хила деза ният. Дега чу доацаш, цо мел чӀоагӀа цо къамаьл деш, цо ният даьдар аьнна пайда хилац, хӀана аьлча нията моттиг дог да. Дега чу из уйла хьачӀоагӀъяь, марха кхаба воал со кхоана аьнна, из ният чӀоагӀде деза цо ший дегаца. А меттаца дӀаалар мишта да яхача хӀамангахьа, массахана вай хьоаду из, цунгахьа хилаф ма йий Ӏаламнаха юкъе. Цхьабараш дикагӀа да яхаш ба. Из меттаца дӀаалар ният чӀоагӀа ду со яхаш ба. Цхьабараш ала йиш яц, бидӀат да яхаш ба. Ну, мишта беса дале а, уж а, вож а, цар массане а барт кхийтар фуд, ният дега чу хила деза. Ният моттиг дог да. Цу дега чу цо даьр мара ният хургдац. Юхедисар чӀоагӀдар, чӀоагӀа ца дар, из уже ший никъ болаш да. Меттаца дӀаалар, ца алар. Цудухьа Элчано хьайоах: «إنما الأعمال بالنيات». صلى الله عليه وسلم, Ӏамалаш нияташца латташ я, ният хила деза. ШоллагӀа дола цу ниятагахь хоттаденна, ниятаца хоттаденна хӀама фуд? التبييت, бийса яккхар оал цох вайнаха. То есть бийсанна де деза ният. Ӏуйра ламаз ха хилалехь, сатасалехьа ният даь кийча хила веза марха кхаба гӀерташ вола саг. Ӏуйра ламаз даьчул тӀехьагӀа цо даь ният пайдана хилац, уже тӀехьа виса хул из. Бийсанна де деза из. Хьадисагахь доагӀа: «من لم يبيت الصيام قبل الفجر فلا صيام له». Из Ӏуйра ламаз ха хилалехьа, из марха кхаба тарлуш бийса ца яьккха саг, цун марха хургдац, то есть бийсанна из маьркӀажа ламаз даьчул тӀехьагӀа Ӏуйра ламаз ха хилалехь йолаш йолча хана чухь из ният де деза цо. ДӀахо цу ниятах хоттаденна долаш дола хӀама да, из ният цхьа белгалдаь хила деза, то есть къоастаде деза ният. Духхьал марха кхаба воалл со аьнна дагадеха ца Ӏеш, ший кхаба гӀерташ воаллаш дола марха, из парз долга, из марха беттах ший хана чухь долаш дола, декхаш доацаш, ший хана чухь долаш дола марха долга, из ший дагахь из ният долаш хила веза из. То есть къоастаде деза цо из ният. Из именно ший кхаба гӀертар малагӀа марха да. КхоалагӀа цунгахь теркалде дезаш дола хӀама ниятагахьа фуд аьлча, из ният кердадахар, бусса-бусса из кердадахар. ХӀана аьлча цхьаболча Ӏаламнаха-м бетта цкъа, бутт дӀаболалуча хана цкъа ният дича кхоачам бай аьнна да цхьайола мненеш. Но хӀаьта а, вай мазхӀабагахьа тешамегӀа дар а фуд, бусса-бусса ният кердадахар. Бутт дӀаболалуча хана общий ният хьадергда саго, берригаш бутт кхаба воалл со аьнна. Бусса-бусса ният хьадергда, хӀана аьлча хӀара Ӏибадат, хӀара ди, марха кхоабаш дола ди, къаьстта Ӏибадат да, цу къаьстача Ӏибадата къаьстта ният хила деза йоах Ӏаламнаха. Цудухьа бусса-бусса хьакердадаха деза ший ният, кхоана ший марха кхаба воаллга. Из да ниятаца хоттаденна долаш дола хӀама. Хьалхара рукн, хьалхара маьже яр из марха кхабара. ШоллагӀа маьже я аьнна аьлар вай, цу марха дохадеш долча хӀамах саг юхакхетар. Сенах юхакхета веза? Сенах юхакхета веза саг, марха кхоабаш вола саг? Эггара хьалхардар, конечно, на первом месте латтар дуаш дола хӀама, молаш дола хӀама да. ХӀама даарагӀа, хӀама маларагӀа, моллагӀа кхоача хӀама маларагӀа юхакхета веза саг. Ла а ловш, ха а ховш, саго е хӀама дуае, е хий моле, е хӀама моле, конечно, марха дохаргда. Бакъда вицвенна хӀама саго, цох хӀама саго дой, вицвенна. Цо зе дац. Шийна дага ма деххьангехь из юхасецача, шийна дага ма деххьангехь из юхакхийтача, цо зе дац, ца ховш цо вицвенна цо даьча хӀамо цунна зе дац. ХӀана аьлча хьадисагахь хьадоагӀаш да, Элчано хьабелгалдаьд, صلى الله عليه وسلم: «من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه». Вицвенна ший марха долга, вицвенна хӀама диа саг е хӀама менна саг, цо ший марха дӀахо дӀакхоачашдолда. ДӀачакхдоаккхалда цо ший марха. «فإنما أطعمه الله وسقاه», хӀана аьлча Дала, АллахӀ ва цунна из хӀама дуадаьр а, цунна из хӀама молдаьр а, юха ца воалаш, дӀахо марха чакхдаккха деза цо, йоах, цох хала зе дац. Иштта марха дохадеш долча хӀамах да моллагӀа бӀаргаго хьалоацаш йола хӀама, Ӏайн оалаш бӀаргаго хьалоацаш йола хӀама сага керча Ӏочуялар. Дуаш дола хӀама из деце а, кхыйола хӀама а. Миччахьа хьайийлача метте гӀолла, бага гӀолла дале а, тӀаккха вай Ӏаламнаха лерга гӀолла дале а, хьакъоастадаь моттигаш уж я. Керча хӀама Ӏочуялар, ха а ховш, ла а ловш хӀама Ӏочуяларо цо марха дохаду йоах Ӏаламнаха. Цхьанца лоравала хала долаш дола хӀамаш цох Дала гешт ду. Масала, дом ба, наькъа тӀа араваьлча, улица тӀа дом хул, из бага эккх, или да хьайра болх беш саг ва, цунна дом боацаш вусаргмича ва из. Из мо лоравала хала долаш дола хӀама, явно лаьрхӀа из хӀама Ӏочуяхийта дӀаэтта а воацаш, ца ховш, нийсденна долаш дола хӀама, лоравала хала долаш дола хӀама, из Дала гешт деш да. ТӀаккха ламаз эцача хана мадмадат де дезий, бага хий харза дезий, мераж хий харза дезий яхаш дола хӀамаш деза, ламаз эцар тхьовра хиннар морг да, марха дар аьнна. Единственное, фуд, сов геттара цхьа кӀоарга ца луш, геттара сов чӀоагӀа из хий хьачу ца кхорзаш. КӀезига дайгӀа хила деза марха кхоабача хана саго кхорзаш дола хий. ХӀана аьлча сов из доазол тӀехьа ца воалаш, доазол тӀехьа ваьнна из Ӏочудуре, тӀаккха харцахьа да, тӀаккха марха дохар кхерам ба. Иштта марха дохадеш долча хӀамах да Ӏоттар, ха а ховш саго ший Ӏоттар хьалдаккхар. Саго ше из хьалдоаккхе, ше из саго Ӏоттар вызвать дой. Бакъда, укхун кара хӀама доацаш, ше Ӏоттар ше хьалдаьнна дале, тӀаккха новкъа дац цо хӀама Ӏочу ца юхате. Из хьадисагахьа пайхамаро хьабелгалдаьд, صلى الله عليه وسلم: «من ذرأه قيء وهو صائم فليس عليه قضاء». Из Ӏоттар шийла котдаьнна волаш вола саг, Ӏоттар шийла котдаьнна волаш вола саг, из марха кхоабаш волаш, цун марха долаш, из марха дохац цун, марха юха тӀехьа кхаба дезаш вац из, из новкъа дац цун. «وإن استقاء فليقض». Но бакъда цо из Ӏоттар ше хьалдоаккхе, тӀаккха-м марха дохадаьлга ва из, тӀаккха из ди тӀехьа хьатӀакхаба деза цун, йоах. Иштта марха дохадеш долча хӀамах да дийнахьа мар ший сесагах кхетар а, ший кхалсагаца, саго чам эцар а, из марха дохарал совгӀа чӀоагӀа гӀод хьарчаш. Е лай мукъа ваккха везаш, е ца хуле цхьатарра ши бутт марха кхаба дезаш, чӀоагӀа гӀод хьарчаш да из хӀама. Саг юхакхета везаш дола хӀама да из. Иштта марха дохадеш долча хӀамах, хьадоладаьчул тӀехьагӀа из хьахилча, хьагучадаьлча, марха дохадеш долча хӀамах да, тхьовра вай яхача тайпара, кхалсага ламаз дохар а, из хӀама цунна хьадар. Иштта уж лоацца аьлча, уж белхаш да марха дохадеш долаш дола белхаш, саг шийх лоравала везаш дола белхаш марха долча хана. Цхьацца суннат долаш дола хӀамаш марха кхабаргахь, дича маьл хургболаш, совбаргболаш дола хӀамаш да кхы а. Уж малагӀаш да? Эггара хьалхардар марха ший ханнахьа дастар. Марха кхоабаш вола саго марха ший ханнахьа дастар. تعجيل الفطر. Цхьаболча наха мотт из марха дастар, из тӀехьа мел тотт геттара баьде яларга хьежаш багӀаш хул, из деза хургдолаш санна хеташ, маьл дукха хургболаш санна хеташ дац. Наоборот, ший ханнахьа из хьа мел доастар дезагӀа да, маьл дукха хургба, иншааллахӀ. Хьадисага доагӀа: «لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر». Нах диканах дӀабаргбац, из марха дастар цар шоай ханнахьа, цар из хултача хана. Цудухьа ший ма хулла ший ханнахьа даста хьажа веза марха, марха дастар ханнахьа хилийта хьажа веза. Марха досташ хилча, дикагӀдар, дезагӀдар да хурмашца, хуле керда хурмашца дастар да, ца хуле юкъ яьча къаьнача хурмашца достар да, из а ца хуле тӀаккха хийман марха дастар. Иштта из марха дастар дикагӀа да, хӀана аьлча Элчано, صلى الله عليه وسلم, даьр, вайна хьайхар из да. Иштта маьл совбоалаш, дикагӀа долаш, дезагӀа долаш да марха дехкар. Марха дехкар. Бийсанна хьалгӀатта, Ӏуйра ламаз хахалехьа, йисте варгволаш тайпа. Цхьаболча наха марха ца дихкаш дезагӀа хеташ хул, дац, марха дехкар дезагӀа да. Цунгахьа беркат да, хьадисага: «تسحروا فإن في السحور بركة», аьнна хьадис денад, марха дехкалаш, цу марха дехкаргахьа беркат да шоана, аьнна. Иштта суннат долаш да, из марха дехкар ма хулла тӀехьатеттар саго. Ӏуйра ламаза Ӏа гаргагӀа из Ӏа мел тотта, Ӏа гаргагӀа мел тотта дикагӀа да из. Цудухьа ший хьадисага иштта доагӀа из: «لا تزال أمتي بخير ما عجلوا الإفطار وأخروا السحور». Са уммат диканах дӀадаргдац, из марха дастар цар ханнахьа мел хулийта, марха дехкар цар тӀехьа мел тотта дика хургда царна, йоах пайхамаро са уммата, صلى الله عليه وسلم. Иштта марха долаш вола саг лоравала везаш, юхакхета везаш долча хӀамах да ийрча къамаьл дар, моллагӀа цу меттаца саго деш дола къинойх из юхакхетар. ГӀийбат дар из дале, харц лер из дале, наха юкъе мотт беттар из дале, ийрча къамаьл дар из дале. Из хӀамаш массахана ма дий хьарам. Хьарам долаш, къа долаш хӀамаш да уж. Но марха бетта геттара къаьстта чӀоагӀа лоравала везаш да из, хӀана аьлча марха эшаду цар. Саго иштта хала, саго кхаба долаш дола марха, цун маьл Ӏобоаккхаш а, из эшадеш а, атта марха дохаде тарлуш а, атта дохаде тарлуш а хӀамаш да уж. ХӀана аьлча Элчано хьадисага аьннад, صلى الله عليه وسلم: «من لم يدع قول الزور والعمل به», харц лерри, цу харц лерца Ӏамал ярри саго ца дите, «فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه». АллахӀ хьашт долаш вац, цо ше дуаш дола хӀама дитарге, ше молаш дола хӀама дитарге. То есть, из меца лийннав аьнна, АллахӀага фу кхоач, АллахӀага фу кхоач цох, цо хьарам хӀама ца дитача, харцо цо ца йитача, харцонца еш йола Ӏамал цо ца йитача, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. То есть, маьл атта бохаргболаш дола къамаьл да из, саго уж хӀамаш леладеш хилча. Но цу хӀамах лоравала веза саг. Иштта саг юхакхета везаш долча хӀамах да марха долча хана цӀий даккхар, банкаш йогӀар. Из-м спорный, из Ӏаламнаха юкъе хилаф йолаш хӀама да, из цӀий даьккхача марха доха, дохац яхаш дола хӀама. Даже из вай дохац аьлча, доха яхараш ба. Но из дохац аьлча, из оттача, карахӀат лоархӀаш, ца оттача дикагӀа долаш да, хӀана аьлча, валлахӀи, из ца дехача, саг кӀалвуташ, саг низ дӀабоаккхаш да из. Цудухьа цу хӀамах юхакхета веза саг, цу хилафа аравалар духьа, марха долча хана цӀий ца отташ юхакхета веза из. Иштта суннат да марха хьадоастача хана саго дуӀа дар. ДуӀан жоп дала гарга йолаш йола ханаш я уж, марха доасташ йола ха царех я. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت، ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله, аьнна, яхаш дола дуӀа денна да хьадисагахь. اللهم لك صمت, Везан Даьла, хьа духьа ер марха кхаьбад аз, وعلى رزقك أفطرت, хьа рузкъанца, хьа деннача рузкъанца ер марха хьадоаст аз, хьадаьстад аз, ذهب الظمأ وابتلت العروق, хьогал дӀаяьннай, пхьанаш тӀоададеннад, وثبت الأجر إن شاء الله, йоал сацай, иншааллахӀ, маьл хургба, яхаш дола дуӀа, кхыдола дуӀа, шийна дунен чу а, къематден чу а дика хӀама дехаш, моллагӀа дуӀа дар а дика да цу ханагахь. Иштта суннат долаш да, маьл хургболаш да сагага марха дастийтар а, ше кхаьба-кхаьба, ше марха доасташ мо, марха долаш волча сагага марха дастийтар а, из маьл хургболча хӀамах да. Из марха дастийтар яхар, кхы геттара шу оттаь цо ца доастийте а, кхыметтел хурма елча а, цхьа хурма елча а, хах цхьа къург бейтача а саго, ер сога дӀаэца аьнна, цунца а хьахулаш бола маьл ба из, иншааллахӀ. ТӀаккха маьл мел хул аьлча, цу марха кхаьбачоа хулаш йола йоал хул марха сагага даьстийтача. Цу марха кхаьбачун йоалах хӀама эша ца луш. Иштта йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Иштта деза долаш маьл, дукха маьл хургболча хӀамах да цу мархий бетта дукха сагӀа далар. СагӀа даларгахь саг соввалар, хӀана аьлча цу мархий бетта хьаяь йолча цӀена Ӏамала дукха маьл болаш я. ТӀаккха хьадисагахь денад, Элчанга хаьттача: «يا رسول الله، أي الصدقة أفضل؟» Я РасулаллахӀ, малагӀа да дезагӀа дола сагӀа, аьнна, цунга аьлча, صلى الله عليه وسلم, цо аьннад: «صدقة في رمضان», мархий бетта денна долаш дола сагӀа да, аьнна, аьлар цо, йоах. ТӀаккха цул сов дукха Ӏибадатагахь соввалар а, иӀтикаф дар а, къаьстта тӀехьарча 10 дийнахьа, 20 дийнахьа иӀтикаф дар а, из иӀтикаф а дукха вайцига дукха хьа дийна даь суннат дац из, дукха тесса леладе суннат да из, маьждиге хьачувена, иӀтикаф дар нийят долаш, маьждиге ха яккхар да из. Цу чу ара ца воалаш, цхьа геттара хьаштана мара. Из хӀама а маьл болаш долча хӀамах да, хьа дийна де дезаш долча суннатех да. Иштта уж белхаш да, лоацца аьлча, укх марха кхабарца хоттаденна долаш да хӀама. ХӀанз мича хана мархий бутт хьахилар, хьалацар мича хана хургда вай? Вай тхьовра ма аьларий, ШаӀбан беттагӀа 29-гӀча дийнахьа сарахьа. 29-гӀча дийнахьа сарахьа хьожаргда вай керда бутт хьахинна бий. Из 29-гӀа дола ди, иншааллахӀ, лом доагӀаш дола кӀиран ди да. Кхоана шоатта ма дий, цун тӀехьа доагӀаш дола кӀиран ди, укх ШаӀбан беттагӀа 29-гӀа дола ди да. Цу кӀиран дийнахьа сарахьа хьожаргда, вай хьожаргда, кхыча бусалба нах хьожаргба, иншааллахӀ, из бутт хьахинна бий. Нагахьа санна е вайцига хоам бена, вайцигара бена, е кхычахьара бена, вайна бутт хьахиннилга ха а хайна, хоам бена хӀама хуле, бусалба наха цу бийсанна марха хьалоацаш хуле, вай марха хьа а лаьца, уже оршот ди кхоабаш хургда вай, мархий бетта хьалхара ди лаьрхӀа. Нагахьа санна из бутт бӀарга ца гуш бусе, е кхычахьара хоам ца боагӀаш вайна бусе, тӀаккха оршот ди, 30-гӀа дола ди а лаьрхӀа, ШаӀбан беттагӀа уже автоматически шинара ди, мархий беттагӀа хьалхара ди хургда вай. Из, иншааллахӀ, кӀиран дийнахьа, пхьера ламаза вай укхаза вӀашагӀкхийтача, укхаза пхьера ламаз де долаш хьадувла, вай вӀашагӀкхийтача, иншааллахӀ, вайна ховргда кӀезига пхьера ламаз га а мег, ла а дийха кхычахьа а, бусалба нах бахача метте а, вӀашка хоам боагӀа хьажа, иншааллахӀ, цу бус ховргда вайна марха хьалоац е лацац цу бус. Веза хинна волча Дала е мархий бутт беза бе, мархий бетта Ӏамал е, е мархий бутт хьалха бахача салафаша, цар лаьрхӀача тайпара из лархӀа а, Дала иман, товфикъ лолда вайна. Дала цу мархий беттага кхоачаш долда вай. Цу мархий бетта цӀена Ӏамал е, дикача хӀамага соввала а, воча хӀамах, хьарам долча хӀамах, Дала ма де яхача хӀамах юхакхета Дала иман, товфикъ лолда вайна. Дала ший раьза волча хӀаман тӀа нийсдолда вай. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.